Un bakuna, òf mihó konosí na papiamentu komo enter, ta e prosedura médiko mas eksitoso di mundu. Médikonan tin hopi dékadanan ta hasi uso di bakuna pa skapa bida di hende. Pa aña dos pa tres mion bida humano ta keda salbá dor di uso di bakuna. Alabes ta usa bakuna pa eliminá vírus mundialmente. Por pensa por ehèmpel riba kachete i sarampi. Uso di bakuna no ta nada nobo pa Kòrsou. Hopi di nos a risibí un bakuna pa protehá nos di malesanan peligroso ku por plama lihé. Awor aki ku tin e vírus nobo di Covid diesnuebe, sientífikonan a skohe riba nivel mundial pa hasi uso di e mesun método aki pa kombatí e vírus. E bakuna ya a prueba di ta efektivo na diferente pais. Ami ta kla pa bakuna. Bin ki koe pa kaba paso ta siguimentu tin. Siguimentu tin? Ami sin ta tum'é. Paso nan di ken ta bon pa hende muhé. No dushi, ami ta tra ku nan di, ami ta tra ku research. Resultado di investigashon a mustra ku den 80.000 hende ku nan a test promé ku e bakuna subi merkado ta tin sufisiente dama i no tabata tin ningun test ku a resultá den efekto negativo pa nan. Oh papi, Bo bira manera inteligente den e pandemia aki. Anto mi ta kla ainda. Instituto Merikano CDC a kaba di publiká un bista di e promé 22 mion hendenan ku a wòrdu bakuná i no tabata tin ningun problema pa e grupo di hende muhé. Ok. Ya, tiki tiki bo ta kitando mi miedu si, bo sa? Bo sa, Dushi, ayera Jerry tabata bisa mi ku el a tende ku pa bo drenta Colombia bo mester wòrdu bakuná. I e aña aki manera mi ta mira ta ami ku mi bronan ku a wòrdu bakuná so por bai ku vakansi. Awel Jerry tambe ta traha ku nan di. Paso Colombia un ta eksigí nada. Bo so bai Colombia ku bo bronan? Awel laga mi bisa be na spañó. Soñar no cuesta nada papi. Creando, reinventando, bibando. Esaki ta un bakuna. Un bakuna ta konsistí di diferente komponente. Gran parti di dje ta konsistí di awa. Banda di esei e komponente di e bakuna mes ta den. E bakuna ku nos ta haña awor aki ta di un bòl di vèt. Den e bòl di vèt aki tin informashon genétiko di e vírus. Den dje tin tambe algun komponente ku ta aktivá nos sistema di defensa un tiki mas mihó. Nos ta yama eseinan adjuvansia. Nan ta sòru pa e produkto ta un tiki mas aktivo. Un otro komponente ku ta importante ta loke nos ta yama e stabilisador. Manera e nòmber mes ta bisa, e tin un tarea di stabilisá. E ta sòru pa e produkto keda mas stabil posibel den bo kurpa. Echo ta ku e bakuna ta hopi safe. E ta pasa dor di un proseso di tèst ku ta konsistí di diferente fase. Ta solamente ora e bakuna pasa tur e fasenan aki ku éksito por kuminsá hasi uso di dje. E bakuna no tin komponente tóksiko i e ta traha ku e meta pa protehá bo kurpa i dun'é e defensa nesesario kontra e vírus. Nos grandinan semper a sòru pa nos bai promé. Awor ta nos chèns pa duna nan e puesto di honor. P'esei nan tin e privilegio di bakuná promé. Kreando, reinventando, bibando. Na momento ku inyektá bo ku un bakuna, esaki lo simulá un infekshon. Esta e lo hasi manera kos ku tin un infekshon den bo kurpa. Una bes e simulá e infekshon, e ta pone bo sistema di defensa bira mas aktivo. Tambe e ta krea un memoria pa yuda bo kurpa kòrda kon e mester atendé ku e vírus ora e presentá. Dor di esaki nos sistema di defensa lo ta kompletamente prepará i lo sòru pa nos no bira malu. Pa mi ilustrá, imaginá ku bo a kumpra un kas i bo hasié preparashonnan nesesario pa protehé kontra kualke ladron ku ke drenta. Por ehèmpel dor di kumpra alarma. Den kaso di e bakuna, esaki ta simulá un vírus i ta hasi bo mas fuerte. Dor di hasi esaki, e ta prepará bo sistema di defensa pa rechasá e vírus mas tantu posibel ora e presentá. Lo pasa bo dos inyekshon pa na final di dia bo kurpa krea un memoria mas fuerte posibel ku ta pone ora e vírus presentá e no ta hasi bo mal. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Positivismo ta algu ku bo por nase kuné òf algu ku ta desaroyá. Pues positivismo tin hende ku ta nase naturalmente ku nan ta positivo. Kimen tur kos nan ta wek for di un punto di bista Bon, di kada situashon nan ta mira e banda bon, pero tin hende ku no ta nase ku esaki. Pues ta algu ku bo por desaroyá. Den bida bo por desaroyá tur kos, pasobra Dios a duna nos hopi talento pa nos por desaroyá nos mes. P'esei ta hopi importante ku for di chikitu bo kuminsá ku bo yunan hinka den nan e positivismo. Di ki manera bo por hasi esaki? Ora bo ta den un situashon ku por ehèmpel ta pasa algu, algu por ta un krísis, algu drástiko. Purba di wak e banda bon di e situashon. Den tur situashon tin un banda bon. Pero si bo keda focus riba e parti negativo, bo ta haña kosnan negativo. Asta den situashonnan hopi positivo, bo ta wak, bo por wak kosnan negativo. Pasobra den un muraya blanku blanku, tin hende ta wak nèt e step koló pretu. P'esei tin hendenan ku ta asina. E parti positivo no ta bin dilanti. Ku bo yunan bo mester yuda nan for di chikitu wak e banda positivo. Si e bin bisa mama tin hopi huiswerk, kuminsa splik'el dikon huiswerk ta importante. Si e bisa mama mi no por hasi algu, kuminsa mustr'el loke si e por. Pues e banda positivo ta e brel ku bo ta usa pa bo wak algu dor di dje. Kua brel bo ta usando awe, bo brel positivo òf bo brel negativo? Asina bo por hunga ku bo yu. Di diferente manera puntr'é awe, Ok, mi ta mirando ku awe bo tin un bril negativo, kon nos por kambia esaki na un manera mas positivo? Pues ta hopi importante den bida pa bo train bo mes pa bo ta positivo, mira e banda positivo di kada situashon. Pa bo por train bo mes ta positivo, ta hopi importante pa kada dia bo keda den presente. Si nos biba den nos pasado, Keda kòrda kosnan negativo ku a pasa nos, nunka nos no por bai dilanti. P'esei ta hopi importante pa bo keda den bo presente, kiko ta pasando awor aki i kiko ta bai pasa den futuro. Ta proyektá bo mes positivo pa futuro. K'esei ta di dos, no lubidá bo soñonan. For di chikitu bo tabata tin un soño. Semper bo ta ke hasi algu òf bira algu. Semper Dios ta koloká pone den nos un propósito di bida. Kòrda riba bo propósito. Sigui soña. No lubida bo soñonan. Pasobra e momento ku bo lubida bo soñonan, e momento ei eigenlijk tur kos a kaba i bo ta bai biba den un bida hopi negativo i frustrá. P'esei, keda mantené bo soñonan. Semper esei ta algu ku bo tin ku mantené. Algu hopi importante tambe ta ku nos no tin ku keda stel uit kada kos, posponé tur kos. Nos tin hopi kosnan ku nos tin ku hasi, hopi kosnan ku nos a plan pa hasi, pero nos ta keda posponé nan. Bo ta pensa, awor sí mi ta bai kuminsá un dieta, pero bo ta posponé, posponé. Bo ta bisa, awor sí mi ta bai kaba tur e trabounan ku mi tin atrasá, pero bo ta keda posponé nan. Ora nos posponé algu, eigenlijk bo ta kai den un rutina negativo, pasobra tur dia bo ta bisa di nobo, Mi no a logr'é. Mi no tabata por. Anto bo mes ta krea ori un ambiente negativo. P'esei, kiko ta importante? Kita kos for di man. Plania bo kos, aktua mesora, kita kos di man. No posponé. Anto e delaster tip ku mi ke duna ta pa. Semper keda mantené bo mes e banda positivo di tur situashon. Esei m'a bisa promé tambe, kada situashon tin un banda negativo, tin un banda positivo. E medaya tin dos banda. Kiko den bida ta determiná ken ta tuma e banda positivo òf e banda negativo? Esei ta bo mes. Pasobra esei bo por skohe. Kon bo ke mira algu ta bo mes por skohe. Bo mes por disidí kon bo ke mira algu. Si bo ke mira e negativo, ba skohe p'esei. Pero si bo ke wak-e di un manera positivo, tambe ta den bo eskoho. Pues mi tep último ta, semper skohe e positivo. E manera ku bo ta wak bida ta bai determiná manera ku bo ta sinti i aktua den bida. P'esei skohe pa mira den kada situashon e parti bon. E proseso di produkshon di un bakuna ta konsistí di diferente fase i esei ta tuma tempu. Normalmente ta dura sinku aña promé ku un bakuna nobo subi merkado. Den kaso di e bakuna pa Covid diesnuebe, e proseso pa desaroyá bakuna a kambia di forma asombroso. E motibu di esaki ta ku siensia a sigui desaroyá i téknikanan nobo a pone ku por a produsí e bakuna mas lié. E otro motibu ta ku e paisnan mas grandi i riku a invertí un kantidat enorme di sèn pa por desaroyá òf prosesá e bakuna aki mas lié posibel. Di mes nos tur ke bai bèk na nos manera di biba normal i pa por logra esaki mundu kompleto mester deshasí di e malesa infekshioso di gran eskala aki. E dos motibonan aki a pone ku e bakuna ta disponibel despues di un aña di tempu i ta safe pa nos por usa. Creando, reinventando, bibando. Kontrali na loke tin papiá den boka di pueblo, ta importante pa nos realisá ku e bakuna aki ta duna un protekshon sumamente haltu. Di kada shen hende ku usa e bakuna, 95 persona ta keda protehá kontra e infekshon. No ta konosí ainda si un hende bakuná por infektá un otro hende sí. Ta p'esei nos tin ku keda aktua ku koutela i mantené tur e medidanan di prekoushon te na momento ku risibí mas informashon tokante esaki. Uso di e bakuna no ta obligatorio, pero abo tin un responsabilidat di informá bo mes i tuma e bakuna pa bo propio protekshon. E motibu prinsipal ta ku na momento ku bo tuma e bakuna bo no por bira malu. Si bo keda sin tum'é, e chèns pa bo bira malu ta hopi mas haltu I nos sa tambe ku asta hendenan yòn por haña komplikashon hopi grave. Banda di esaki tin efekto sekundario ku por keda tin bia te ku asta seis luna despues ku bo a wòrdu infektá. Adishonalmente, un otro aspekto importante ta ku dor di tuma e bakuna bo ta baha e riesgo di infektá otro hende. P'esei ta importante pa nos tin mas tantu hende posibel protehá den nos komunidat. Ba komprendé? M'a komprendé, professor. Pero dikon nan a traha e koi djeli ei? Pasobra ta promé be ku nos tin un malesa ku ta afektá paisnan riku meskos ku paisnan pober. Hopi sèn a wòrdu hinká pa desaroyá un bakuna mas lihé posibel pa nos por bai bèk e normal mas lihé posibel. Ok, pero awor sòpi ku rano no ta sali salu? No, e bakuna ta pasa dor di tur e prosesonan nesesario pa nos por garantisá ku e ta safe. Kebé na momento ku nos risibí e akinanan, e ta safe. Pues dale numa. Dale numa. Kaki kaki mi ta dale es. Creando, reinventando, bibando. Bon tardi na tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa di Gobierno di Kòrsou pa awe djamars dia nuebe di mart di aña 2021. Un bon bini tambe na tur esnan ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i e medianan sosial. Huntu ku nos awe, mi ta rekonosé su presensia mesora, Minister di Desaroyo Ekonómiko, señor Steven Martina, kende ta kompañá pa señora Mariela Olaria Maduro, kende ta direktor di e sektor empresarial, i tambe ta kompañá pa señora Zulaika Mook, direktor di sektor di desaroyo ekonómiko i inovashon. I e tópiko di awe ta sifra di areglonan pa sosten empresarial. I mi ta pasa palabra mesora pa nos Minister di Desaroyo Ekonómiko. Minister. Danki. Di mi parti tambe un bon tardi pa tur esnan ku ta sigui nos. Awe nos ta duna un update manera ta kustumber riba e diferente areglonan ku nos tin pa sostené empresanan. I nos lo bai trata awe e areglonan di sosten empresarial ku ta e sosten empresarial individual. Tambe nos lo papia riba e supsidio pa salario. Nos lo bai papia despues riba e fasilidat di krédito pa empresa chikitu i mediano via Korpodeko i Qredits. I tambe e coaching pa empresanan chikí i mediano via di Mi Negoshi. E reglanan di sosten empresarial nobo tambe nos lo duna un update unda nos ta awor aki den e totalidat. Ta trata di e asina yama TVL, Tegemoetkoming Vaste Lasten. I tambe nos lo papia riba e programa di kapasitashon pa empleadonan bou di now i desempleadonan via di koperashon ku SOAW. Tambe ta importante pa sa ku e periodo di aplikashon di e areglonan aki a kuminsá kaba. Nos tin e fasilidat di krédito, enanan e portal ta abrí kaba. Nos tin e parti di TVL, Tegemoetkoming Vastelasten pa empresario ku empleado. Esei lo ta djaluna aki diesinku di mart kuator. Te ku djaluna 22 di mart kuator, e portal lo ta abrí pa apliká pa e TVL. Pa lokual ta trata e empresarionan individual, e areglo di TVL ta pendiente, esei ainda mester kaba di finalis'é. I pa lokual ta trata e empresarionan individual i e now, esei djamars e portal lo habri 23 di mart kuator i e portal ta keda abrí te 30 di mart kuator. Tuma nota, mester hasi aplikashon den e periodo stipulá aki. I awor ki nos lo bai riba kada un di e areglonan aki pa duna mas informashon i mi kier introdusí señor Mariela Olaria ku lo bai trata riba e parti di nos empresarionan individual. Mariela. Danki minister. Pa mi tambe ta un placer pa te awe tardi pa duna un recuento di con leu nos a yega cu tur e sostennan cu nos tin pa nos empresanan. Esun prome ta e sosten pa empresario individual. Akinan nos a nota cu e prome tres lunanan ta tini mas cu 3000 peticion, pero for di luna di juli, manera nos a duna anteriormente, el a stabilisa na mas o menos un 1600. Na luna di december nos a bolbe nota un subida. Esei por asosi'é ku e parti ku ta di mesa tin hopi ta tin e lugarnan mester a sera ke nos a nota mesora na e sifranan tambe ku a subi kaminda nos a duna un total di dos miyon den luna di desèmber. Pa loke ta trata yanüari ku febrüari ku e sosten a sigui i nan atrobe el a stabilisá na mas o ménos un 1600 petishon. Februari nos a tin algun problema chikitu ku e link. Nos a nota einan ku nos a haña 1500 petishon so, ku men tin chèns ku ainda e por subi un tiki mas. Total pa aña pasá 2020 nos a duna 23 miyon na sosten. Anto pa e aña aki te ku awor aki nos a duna kasi 3 miyon florin na sosten pa empresario individual. Banda di esaki nos tin e sosten tambe a prome ke mi ke menshoná tambe ku e sektornan ku nos a ripará a sigui ta e mesun sektornan ku nos a anunsiá bia pasá ku ta di mes e sektor di transporte, nos musikonan i nos personanan ku ta para na e but krampesnan den Punda ku ta bende produkto ku turista i personanan ku ta bende pastechi, limonada keseinan ku ta e mesun grupo ku a keda p'esei e grupo a keda tòg basta konstante. Nos a sigui tambe ku e parti di konsientisashon na nos empresarionan, loke nos por bisa ku nos a mira un adelanto, ke men di petishonnan ku tabata drenta den komienso basta kurú, awor aki a bini ta mas volledig posibel. Nos tin tambe e areglo pa krédito ku ta wòrdu finansiá dor di Korpodeko i Credits. Esaki manera minister a bisa e portal ta habrí ke mester tin hende ku tin mester di sosten di fiansa pa e parti pa kubri e periodo aki di Covid nan por hasi nan petishon libremente. Te ku awor aki nos a haña 454 petishon di kual 75 a keda otorgá. Mi ta bolbe menshoná e puntonan ku ketu bai ta na vigor ta e falta hopi bia di un bon administrashon ku ta pone tin bia ku e kompania tòg no ta haña e fiansa ku ta deseá. Tambe nos tin e parti ku tin hende no ta kòrda ku eigentlik e fiansa ta pa bo pasa e periodo di covid. Ke si bo ta tin problema kaba promé ku covid bo no ta kai den e kategoria aki pa haña un un overbruggingskrediet, un kredito pa pasa e periodo di covid. E parti ku nos tene pa duna sosten na nos empresarionan ku nos a lansa tambe aña pasá den kuadro di Covid ta e nos hasié bou di Mi Negoshi. Mi Negoshi ta e sentro pa desaroyá empresarionan. Akinan nos tin nos pool di coachnan ku ta coach nos empresario kaminda nan por haña grátis 24 ora di di coaching riba tres diferente área. Banda di esaki nos a nota ku tòg tin un par di empresario ku ta hasi petishon pa e sostennan ku ainda ta struggle ku nan petishonnan. Por ta papel di belasting, kisas nan vaste lastennan, anto nos di wak nos ban wak den nos team di coachnan kua ta disponibel ku por yuda e grupo aki i nos ta haña algun ku ta disponibel i den e kuadro aki e persona aki por haña kuater ora di yudansa Pa e hasi e tur e petishonnan ku nos tini pa tur e areglonan ku men TVL, now, kual sea ku e tin problema, nos tin un flyer ku tur e coachnan ku nan mes por kis, ku mi ta transparente, nan por kis un coach, tuma kontakto kuné i e coach aki por yuda nan pa nan hasi nan petishon. Pa esakinan tur e coachnan ku nos a bini tur e seshonnan nos a guia kaba 384 empresa te ku awor aki. Nos a finalisá kaba 410 trayekto i nos tin awor aki 193 trayekto ku ta den proseso pa pa finalisá. Esaki ta mas o ménos un montante di 400 mil ku nos a a invertí pa e parti di yudansa na nos empresarionan. Esaki ta e parti di e e parti di empresario. Mi kolega Zulaika Mook ta sigui ku e sobra areglonan. Promé ku nos sigui ku señora Zulaika Mook, mi tin ku anunsiá ku nos ta konfrontando un reto chikitu, por lo tanto nos no ta mirando awor aki e slidesnan, pero nos ta trahando riba dje i manera ku nan bini ora nos ta kla ku esaki nos ta kuminsá mira nan i aki ratu nan lo bai ta tambe riba e website di gobièrnu punto cw. Pero laga nos sigui un ratu mas ku señora Mook e ora ei. Señora Zulaika, por favor. Sí, danki. Un felis tardi di mi parti tambe. Contento di ta un bia mas presente pa por duna informacion over di con a bay cu e areglonan di now y tambe esun di TVL, cu ta e parti gastonan operacional fiho cu e ministerio a bini ta duna na empresanan. Ta bon pa nos rekordá ku e supsidio di salario, esta esun di nou, ta pa e empresanan pues ku tin empleado. Anto e meta semper ta ta pa nos a tene nos empleadonan na trabou. Lastimamente di mes pa por hasi esaki tin kondishonnan ku ta mará na dje. Dus e kompanianan tur luna mester a tene nan mes na esaki. Nos ta tin diferente kondishon ku tin sierto momento a kambia despues di luna di aprel. Kaminda einan e pèrdida di entrada ta ta 25%, despues na luna di mei i yüni el a subi pa 40% i desde e luna ei di yüli bini te awor aki na febrüari 2021 el a keda stabilisá na 25%. Dus pa un kompania por bini na remarke pa e supsidio di salario e mester tin un pèrdida di mínimo 25%. E lista di sektornan a keda igual. Nos ta papia di 23 sektor ku ta identifiká ku por hasi e fiansa aki òf e pidi pa e yudansa. I e parti di supsidio ku ta risibí di parti di now ta enserá 60%. Ta eksigí di e trahadó for di luna di mei pa e tambe entregá 20%. Mi ta kier a suprayá riba e parti aki soms a bin ta haña diferente pregunta. E 20% ta mará na e parti di ku e kompania a hasi un aplikashon pa nou. Si un kompania no hasi aplikashon pa nou, esaki no ta konta komo un kondishon. So nos a bin ta tende ku tin kompanianan ta usa esaki tambe komo un regla general, pero esei no ta e kaso. E regla aki òf kondishon ta solamente pa e kompanianan ku ta apliká pa NOW. I mester tambe bisa seka ku e 20% ku e trahadó ta entregá ta 20% riba e pèrdida di entrada ku e kompania a hasi. Dus no kompletamente riba su salario, pero riba e parti di e pèrdida di entrada ku e mester entregá algu p'e pa e por haña e supsidio. Loke sí e kompania a generá na entrada mester kubri e sobrá. Kubri sobrá di e salario, pero tambe loke e doño di trabou ta pone aserka. Esei ta djis pa nos suprayá, nos haña hopi pregunta over di esaki. Nos a bin den hopi koperashon ku SOW tambe ta duna e splikashon aki na atradonan ku tambe ta puntra dor ku mi ta kere nos tur sa nos ta kasi bayendo un aña bezig den e areglo. Na luna di aprel ya kaba nos ta un aña bezig ta dunando yudansa i ya despues di un aña entregando entregando souiso e ta bira pisa dus ta bon pa wak si e forma ke ta tumando luga ta manera mester ta. Pa loke ta trata e loke a keda nos bisa entrega na yudansa, nos tin un bista di esaki den aña 2020, dus di aprel te ku desèmber, i nos tin tambe awor di e lunanan di 2021. Mi ta kere meskos ku mi kolega Mariela indiká den komienso bo ta tin hopi mas nesesidat, foral den luna di aprel i mei nan bo ta mira ku hopi kompania a hasi uso di e yudansa, pero for di luna di yüni, yüli bo por bisa el a stabilisá. Bo tin ongeveer e mesun kantidat di kompanianan ku ta apliká, ongeveer rònt di 450 bo por bisa promedio, i esakinan ta risibiendo e yudansa te na final di aña. Desèmber sí ta tin un subida, esaki lógikamente ta tin di aber ku nos a ta enkontrá den desèmber algun medidanan ku e gobièrnu a tuma adishonal. Nos ta kòrda ku nos a bai tòg den nos bisa un toke de keda atrobe, ta tin sierto kompanianan no ta por a drai òf por a drai ménos, manera nos restaurantnan ta tin e lei seku, esei a pone ku e bentanan tambe a kai atras. Pero nos a tin tambe e kódigo di Hulanda ku a duna nos kódigo oraño ku a nifiká ku ménos turista tambe por a bini ta loke nos ta akustumbrá. I normalmente luna di diciember ta un luna caminda e companianan ta draai mas tanto. Dus einan no solamente e peticionnan tabata mas tanto, pero e perdida di entrada tambe tabata mas significativo. Pues einan bo ta mira 603 compania aplica, anto esei a nifica cu nos ta tin un subida di un miyon na e subsidio y total te cu december nos a duna 94.9 miyon na yudansa di nou. Den luna di yanüari i febrüari di e aña aki, kual ainda nos no ta kla ku pagonan pasobra e parti di kòntròl i tambe e parti di pago ta tumando lugá ainda. Den luna di yanüari i febrüari nos ta mira yanüari ta tin 419 petishon di kual 275 a keda pagá i esei ta kalifiká pa 2.9 miyon florin. I na febrüari esei ta 378, nos a kabesera último, I 246 kompania a keda aprobá i 2.6 mion a keda pagá. Esakinan ta loke nos ta bisa 50% pago delantá, paso mi sa ku bosan ta kòrda, pero pa e parti nou tin un kòntròl di bap mará na dje, e ta un kòntròl ku ta wòrdu hasi nos bisa delantá, no un kòntròl na final di e areglo, esei ta nifiká ku e ta tuma un tiki mas tempu, hopi bia despues ku e portal sera, un di dos siman despues nos ta kuminsá ku e pagonan. Nos a skohe pa hasi e modelo di paga 50% delantá, ya e kompanianan no tin mester di keda warda riba e kòntròl pa nan por haña e pago. Desei a sosodé awor aki, de 50% delantá riba luna di yanüari, febrüari i nos bisa as we speak awor aki bap ta bezig ku e kòntròl final di yanüari i febrüari huntu, ku ta nifiká ku e pagonan tambe lo sosodé huntu. Enton mi ta spera esei lo por ta na final di e siman ki kaba, pero sigur pa otro siman nos lo a hasi tur e pagonan pendiente. E último sosten ku ta great pa nos por elaborá riba dje ta na komienso di aña, eigenlijk for di aña pasá, desèmber, nos minister a duna un bon notisia ku awor banda di e supsidio pa salario pa e trahadó Nos por yuda tambe ku sostené e gastunan operashonal fiho. E gastunan operashonal fiho nos a bisa esei ta bai pa djis duna algu èkstra pa e kompanianan ku tur e lunanan a bin ta sufri por ta problema pa paga nan hür, problema pa paga abonement, nan gastunan di utilidat, diferente otro gastunan ku nan no ta haña yudansa. riba dje. E areglo aki ta tin un formula, loke nos a bisa ta nos ta paga 32 punto 32% di loke ta e, nos bisa bo, gastonan operashonal. Esei ta wòrdu kalifiká en todo kaso komo gastonan operashonal i di e montante ei nos lo a paga 30% komo, nos bisa, e yudansa di gobièrnu. De minister a tata hopi modesto di no a bini dilanti pa bisa finalmente ku nos a paga mas. Paso ora nos a ripará e kantidat di hendenan ku a apliká, nos a mira ku nos por a usa fondonan pa duna mas yudansa, dus e loke nos a duna ta, en bes di 30%, nos a paga 50%. Dus eigenlijk nos a duna mas yudansa ainda pa e loke a keda pidi. Pa duna un bista di kon e resultadonan di esaki ta, nos a haña total 396 petishon di kompanianan aplikando pa esaki. Di esaki nos a aprobá 378, signifiká ku 18 kompania eigenlijk dor di e sistema mes kaba a keda desaprobá. Signifiká hopi bia ku andahand di loke nan a yena, probablemente e original no a bini na remarke. Sea ta pasobra nan no tatin e 25% mínimo ku ta keda pidi òf kisas nan no ta un kompania ku tin trahadó. Den sentido ku ora nan bai apliká, di mes ta kai for di e sistema. Di e 396, 378 kompanianan ku si a keda aprobá, entre tantu nos a paga 307, ku ta un 81% di e totalidat. Ainda tin 61 petishon di tratamentu i nos tin 10 ku a keda desaprobá. So puntra ta kon bin. Bon, esei ta pasando seri pará di mes ku e kompania ta yena informashon, pero tin ku pone su deklarashon di OB di e 2 añanan kompará. Manera bo ta kòrda, nos a apliká e gastonan operashonal fiho di e lunanan di yüli pa sèptèmber di 2019 kompará ku e lunanan di yüli pa sèptèmber 2020. Anto, ora e kompania hasi su petishon, e tin ku manda tambe su deklarashon di OB i tambe e bewijs di pagonan. I ora nos a haña esei, nos mester a konfirmá ku loke el a yena den e nos bisa, portal ta klòp. I nan ta tin diskrepansia, kaminda informashon no ta klòp òf informashon ta robes yená. I esei a nifiká ku alsnog despues di e ronda algun kompania no tabata voldoen na e, nos bisa, 25%. Nan no por a bini na remarke paso e informashonnan ku nan a yena no ta sufisiente pa nan ta tin mas ku 25% di pèrdida di entrada. Ta bon mi bisa tambe, nos a subrayá ku nos ta kier hasi e pago mas lihé posibel. Den e promé nos bisa, siman, manera nos a indiká ku nos lo kier hasi pagonan, nos por a paga solamente 89 kompania di e 378, pero dikon? Pasobra eseinan ta de un kompanianan ku eigenlijk a yena petishon kompleto, manera mester ta ku tur kos aden. Esei ta djis pa ilustrá ku si tur kompania for di awor aki, mirando ku nos ta bolbe bai habri e petishonnan di e gastonan fiho operashonal, yena e aplikashon kompleto, hinka tur dokumento ku mester den dje, tur splikashon si esei tambe ta loke bo ke pone aserka, pasobra mas kompleto e ta, mas lihé nos ta kaba. E otronan ku a haña pagonan den e simannan ku a sigui ta tiki tiki despues ku nos a logra haña loke falta den komunikashon ku nan. Pues esei ta kanando, pero manera boso por a tende, ainda tin 61 ku nos no a kaba, pasobra nos ta ainda, nos bisa, den kontakto ku nan pa esei. Ta kere parti TVL ta bon pa menshoná dus na 23 di maart, sorry, dia 5 di maart, ora nos habri pa e di dos periodo, esei lo bai ta over di e periodo di òktober pa desèmber, ta nifiká ku nos lo bai wak informashon i deklarashonnan di OB di desèmber, òktober pa desèmber 2019 kompará ku òktober pa desèmber 2020. Anto einan hopi kompania a bisa ta e lunanan ku nan a hiba mas pèrdida, dus mi ta kere nan lo ta hopi kontentu ku nos por bai duna e yudansa aki pa e luna ei tambe. Manera minister indiká, semper apliká den e periodo ku nos a indiká. No ta paso nos ta hasi fefelu, pero gewoon si bo no apliká den e periodo, henter e proseso di bo aplikashon ta bai tarda. Paso e nos bisa, kontrolnan ta tuma lugá, bo bisa, den un ronda i si bo aplikashon bin despues e ora bo aplikashon tambe ta kana despues. Enton nos ta haña hopi pregunta tin ora over di kompanianan ku no a tene nada ainda pero hopi di nan ta esan dus ku nan aplikashonnan a drenta mas lat pues nan tratamentu i kòntròl di nan aplikashon tambe ta mas lat i konsekuentemente e pago tambe. Enton esei ya e kompania tin den su mes man mas na tempu den e periodo e hasi aplikashon lo yuda pa e haña su pago tambe mas trempan. Mi ta kere esei ta lokual mi kier a indiká pa loke ta papia e trata e parti di gastonan fiho operashonal. Danki señora Zulaika. Mi tin primer minister tambe ke agregá algu adishonal na esaki prome ku nos bai ku e perguntanan, minister. Bon, mi ta kere nos haña un splikashon amplio di e diferente areglonan i kon nan ta desaroyando i ku nos ta habri e portal di nobo pa e areglo di e luna di mart I manera a trese dilanti, apliká trempan, apliká mas kompleto posibel, anto rei nos por atendé e petishonnan tambe mas rápido posibel. Keda keda te kinan i wak si tin pregunta. Komprendibel. Danki Minister. Prome pregunta ta bai pa Khalil Guribali. Khalil. Felis atardi Minister i tambe señora Mook i tambe señora. Señora Mook a splika tokante di e TVL gastunan Operacional fiho. Señor a bisa tambe tin diesocho per diesocho compania cu a keda desaproba den momentonan aki. Awor mi pregunta ta e diesocho hendenan cu a wòrdu desaproba ke a sosode cu nan? Boso ta den contacto cu nan ainda? Boso ta yuda nan cu un solucion? En prinsipio e diesochonan aki e sistema mes a indiká nan dus ku nan no a bini na remarke. Nos tin un komishon di konseho tambe pa e parti di e gastunan operashonal fiho i e komishon mirando ku ta un kandidat chikitu, pasobra bovorbel den e parti nou si e kandidatan ta hopi mas grandi, normal nos ta ferwagt ku un kompania ku ta haña ku el a wòrdu desaprobá inhustu ta aserká nos sea via di nos helpdesk òf e ta tuma kontakto pa indiká nos ministerio ku e no ta di akuerdo. Anto ora esei sosodé semper nos ta sòru pa e wòrdu tratá den e komishon di konseho pa nos bolbe reevaluá. Dus esei ta sosodé lógikamente. Mi tin ku rekordá ku e kompanianan ku eigenlik a hasi uso di e TVL hopi bia ta kompanianan ku tambe a risibí e nou. Dus si esei no ta e kaso probablemente e kompania sea no ta kai den e sektornan. Ta p'esei su nos bisa check di KVK no a pasa dor. Si e ta bou di 25%, logicamente nos lo no por haci hopi p'e. Pues pa e areglo mes e ora ei nos lo no por dun'é asistencia, pero so logicamente nos ta wak na ki otro manera, si no ta companianan cu kisas ta companianan cu ta empresario individual, pues esei tambe nos a haña. Hopi ku tambe tabata kier a risibí e yudansa a apliká tòg, anto nan ta esnan ku a keda desaprobá. Dus ta p'esei mes nos ta bezig ta wak den ki forma nos por yuda e grupo spesífiko aki pa wak ku nan tambe lo por haña yudansa alsnog. Bo tin un pregunta mas, Khalil? Sí, mi último pregunta. Señora Mook i Minister, mi ta kier hopi negoshi ta lantando e temponan aki, negoshinan chikitu di kas i básikamente e pregunta ta bin awor aki, Nan tambe por apliká pa un di e regelingnan aki ku Ministerio di òf Gobièrnu di Kòrsou tin aktualmente? Bon, pa e areglonan spesífikamente nò, mirando ku tin sierto kondishon, anto eigenlijk tur dos, so esun di nou ta indiká ku bo mester tabata un kompania ku mester tabata operashonal 28 di februari 2020, ke mester ta eksistente kaba, den esun di empresario individual 16 di mart a wòrdu pone komo e fecha. Paso bo no tin ku lubidá ku esaki awor aki, anto sigur ku e finansiamentu ku nos ta haña den e likiditeitssteun di Hulanda ta dirigí riba yuda kompanianan ku a sufri pa motibu di covid. Pues ta nifiká ku bo mester mantené bo mes na e kondishonnan ei. Nos ta sumamente kontentu sí ku nos ta hañando kompanianan nobo ku ta mirando ku tin posibilidatnan pa ekonomia sigui, pa kompanianan nobo por habri, foral esnan chikitu. Pero pa eseinan tin otro tipo di yudansa. Nos tin, manera mi kolega señora Olaria Maduro a indiká, Mi Negoshi, ku ta eigenlijk e, nos bisa, e yudansa struktural ku Ministerio di Ekonomia tin, ke men banda di areglonan aki ku nos ta konsiderá algu temporal, mirando ora bo tin mester di yudansa, pero ora nos normalisá nan lo stòp. Pero banda di esei nos komo ministerio lo keda. yuda i lo keda duna servisio na tur hende ku ke lanta kompania òf tur hende ku tin kompania mediano i chikí ku tin mester di nos sosten di diferente forma. Esei ta den forma di guia, coaching i p'e parti finansiero, manera a menshoná nos tin Korpodeko i Credits, nan tambe lo keda, dus ta tipo di nos bisa servisionan ku lo keda i ser brindá na nos kompanianan. Pues nan bai na nos website, nos ta enkurashá nan tur subi riba e website di Mi Negoshi ku ta www.minegoshi punto org pa pa einan bo por hasi tur tipo di pregunta i tambe si ta nesesidat di sèn òf Ki ta fasilidatnan ku tin nos por guia bo pa medio di nos pa medio di nos website. Danki señora Mook. Mi ta mira ku minister tambe ke elabora riba esaki un tiki. Mi ta sumamente contento di tuma nota ku bo tambe a tuma nota ku tog tin hopi empresarionan individual ku smak pa lanta nan propio negoshi i nos ta repara esei tambe na e hopi petishonnan ku nos ta hasi nos ta haña i nos ta sostené esei tambe. Esei ta parti di entrepreneurship. Danki minister. E siguiente pregunta Khalil. Ki awor ku nos ta den e pandemia of e pandemia di covid, ki konekshon boso tin ku empresanan hopi grandi? Bosonan tambe ta bezig ku nan? Kiko ta e reakshon pa awor ki nos komo pueblo tambe tin un bista pa nos sa ku ey i nan nos por duna un man tòg komo komunidat pafó tin sèn pero nan ta bisando ku e ku Ku e komunidat no ta bin serka nos. Dus na e empresa kon Ministerio Ekonómiko ta trahando riba esei pa komunidat bai na e empresanan ku tòg ta bisa ku nos mester di e chipi chipi ei. Sí. Bon, e lokual ku nos a hasi ta splika ku pa nos ekonomia rebibá lanta bèk, Mas tantu nos mes hasi uso di nos mes kompanianan lokal, mas mion. Mas tantu nos mes kumpra serka nos kompanianan lokal, mas mion. Mas tantu nos mes promové nos mes kompanianan lokal, mas mion. I esei nos ta hasi komo Ministerio di Desaroyo Ekonómiko. Nos tin kontakto ku empresa chikitu, empresa mediano, empresanan grandi. Nos tin e areglo pa e empresanan, pero tambe otro tiponan di sosten. Por ehèmpel, business plan, pero tambe plannan stratégiko di desaroyo di pais. Ke desir, nos ta den komunikashon konstante ku tur tipo di empresa i pa e empresanan aki sobrebibí, nos ta stimulá un i tur na Kòrsou, kumpra lokal, hasi uso di nos produkto i servisionan lokal, pasobra esei tambe ta stimulá e ekonomia i pone Kòrsou krese. Danki minister, mi ta mira ku no tin mas pregunta di sala, por lo tanto mi ta pasa e ora ei pa e ultimo palabra di nos minister prome ku nos klausurá e rueda di prensa. Minister, por fabor. Sí, masha masha danki. Mi ta kere dje forma aki nos por a duna un relato ekstensivo riba kon e diferente areglonan di sosten ta kanando. Manera nos por a ripará, basta sosten a wòrdu duná. Mi ta kere tambe dor di e sosten aki nos a evitá Un kolapse mas grandi di nos ekonomia. Tambe IMF a konstatá esaki den su rapòrt. E areglonan ta aplikabel atrobe pa luna di mart. Apliká trempan, di tal forma ku nos por prosesá e areglonan i dje forma ei yuda nos empresarionan, tantu esnan individual komo nos empresanan, pa tene kabes riba awa, pa promové i pa sigui padilanti. Masha masha danki. Danki Minister. Danki pa e informacion comparti cu nos, Minister Steven Martina, Minister di Desaroyo Economico. Danki tambe na señora Olaria, señora Mariela Olaria Maduro, kende ta director di sector empresarial, pero tambe danki na señora Zulaika Mook, directora di e sector di Desaroyo Economico y Innovacion. Sigui e informacionnan aki a traves di bo media preferi of pa esnan oficial di Gobierno di Corsou cu ta consisti di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal di YouTube, pero tambe nos kanal 84 tantu riba Flow komo TDS i nos plataforma di WhatsApp 5640440. Mi ke diskulpá pa no foi den tempran nos por a presentá tur e flyersnan òf e flyers òf e slidesnan, pero nan ta bai ta optenibel riba nos página di website ofisial ku ta www.gobierno.cw. Un bia mas, masha masha danki na boso tur ku a sigui nos awe. Laga nos bisa, pasa un bon atardi.